Швыщымта бзита, хвду ззыбу абджьагъвчва. Уахьчӏва пщашапӏ, ахабарква лалу анатра джвыквхӏцӏитӏ. Абар ауи апны йхъаду. Алашара жвлара адкӏылара абаза кытква рпны ауагӏа юридическа кьангьашра драдзитӏ. Москва йгӏатыцӏын ауагӏахъаквала афедерал агентство рынхагӏвчва абазаква йгӏарыквчважвауа документальна кино ахъырхитӏ. Абзазара далцӏтӏ апхьахьа бергьльы, Къарча-Черкес Республикала гӏатгара змаз анаука нхагӏвы Тхӏайцыхә Михаил. Сквш 74 дыртата адуней йпсахтӏ атурыхдырраква рдоктор, аэтнограф, ажвлара уысынкъвгагӏв Тхӏайцыхә Михаил Семен йпа. Апхьахьа бергьльы, Къарча-Черкес Республикала гӏатгара змаз анаука нхагӏвы Тхӏайцыхә Михаил книгата 32 монографиякӏ йкъальам йгӏахъыцӏтӏ. Ауат йрыуапӏ «Атлас расселения народов на Северо-Западном Кавказе», «Турецкие абазины», «Абазины в Великой Отечественной войне», «Аул многоликой России», датшагьи. Абазаква хӏыхьыз хъара йгара ахъазла уахъгьи тшынгьи йынхуз Тхӏайцыхә Михаил зымгӏвагьи ргвы пхата дгӏатахатӏ. С Михаилом Семёновичем я познакомилась несколько лет назад, когда начала работать над фильмом «Абазин с Невского проспекта» про Мурзабека Алиева, нашего знаменитого государственного деятеля. И вот именно Тхайцухов мне тогда посоветовал, в каких архивах Санкт-Петербурга надо работать, чтобы найти документы. Я поехала, поработала. Потом, когда вернулась, он помогал мне работать в наших архивах. Вместе со Святославом Алиевым работали, помогали, подсказывали. В общем, оказал мне неоценимую помощь. Вот очень приятно с ним было работать. Он такой внимательный, заботливый, вот как отец родной подсказывал. И потом настолько вот приятно было с ним познакомиться, иметь дело. Потом, когда я работала, если какие-то исторические материалы были, я к нему обращалась за помощью, и он всегда, всегда помогал. То есть он не говорил, что он занят, у него работа, находил время, приходил, помогал, подсказывал. Я ему очень благодарна, конечно. И очень жаль, что он так рано ушёл. Многое бы успел ещё сделать. Йуымхӏвакӏва йгьауашым Тхӏайцыхә Михаил шйакӏву, йапхъахауата йгьи наукащата амата, Тыркв йбзазауа абаза мхӏаджьырква рбзазара цӏолата йгӏазырбаз. Ауи акӏвымкӏва абаза уагӏахъа уыста йгӏаджвыквырцӏалакӏгьи ргвта далата дгӏамгӏвайстӏ. Йаргьи ауи акӏвпӏ йхӏвауа Къарча-Черкесла гӏатгара зму ажурналист Чкӏала Георгий. Тхӏайцыхә Михаил нцӏрата йымаз абазаква ртурых йырдыруа, ауи йырхъвыхуа, ауи ауысла агӏвыраква гӏацӏищтуа ауаса дынхун, йнаука нхара шабгаз абазаква йырпщылан. Наука гӏвацалагьи дгӏанымхауата абазаква йрыуата гӏатгараква змаз рыхъазла йалкӏгӏата йара йцри йкыт дарыкъвакӏта йауакву, ауат йырзынархата гӏвырагьи гӏацӏищтӏ. Абазаква рыхьыз ширбуш апшта ауи ацӏыхъва дтагылан. Йцӏыхъвахауата абара Али Мырзабакь йзынархуа, ауи йбзазара йазынархаз ашвъаква зикӏкӏын, ауыгьи книгата йгӏацӏищтӏ ацӏыхъван. Трыквшта, йшыжвдыруа апшта, йызнымкӏва-йгӏванымкӏва дцатӏ, абазаква абзазауа кытква дгӏархъыкӏвшауамца, ауат ауаъа йштанагаз, ауи мхӏаджьырра турых уахьчӏва йшбзазауа, акытква рпны дкъвымта йбзазаква тдзахьызквагьи ыквын йгӏвуамцара, ауыгьи книгата йгӏацӏищтӏ. Ауи амщтахь агӏараб къральквагьи дцан, Иордания даъан, Египет даъан. Ауаъагьи йара ауаса абазаква, ауи йту абазаква ртурых йырдыртӏ, ауи дадынхалуан, йгӏацӏищтӏра атахъын ауыгьи гӏвырата, ауаса дахамдзгвыщауата абараса дцагвыщатӏ. Швабыжта хӏгвы йаситӏ зымгӏвагьи ауи. Уара ухъатала дшпагӏаугвалашвахуа? Сара ауи редакция сынхауата «Абазашта» газет, ауи агӏан «Коммунизм алашара», ауаъа щардала нанысыллун. Ауаъа хӏабадыртӏ, редакция йынхуз ажурналистква ргваныта драбадыруанта днайлун. Ауи агӏан Апсны дбзазун, Апсны дынхауарквын, ауаса арыла дгӏайпхьадзагьи аредакция днамшылуата дгьгӏанымхалузтӏ. Ауаъа хӏабадырын, хӏагӏвзачван гьсхӏварым, ауаса хӏабаба пхьадзагьи хӏызлачважвуш хӏауан. Ара бзазара апны ауи Чквтӏу Володя рагӏагьи баргваныта дрыщтанакӏвын, йаргванынта абуа абазинкӏа рыхъаз закӏ нхъахӏхуаз, закӏ нхӏрыхӏазыруазгьи ауаъа апынгьи хӏанйаквалун. Арса гӏвычӏвгӏвыс тынчта, ауаса абазаква рыхъазла йаутахъу дпшцӏалныс дхӏазырта абауаса даъан. Ауи йапшым айззараквагьи дрылан Россия уацӏала йакӏвшаквуз Москва апны, ауи ауагӏахъа мачӏква йырзынархаз айззараква, ауат рхвитныгӏаква шхчазлуш ауысла ауатквагьи дрылата ауаъагьи йажва алайцӏауа, йъакӏвызлакӏгьи абазаква руыс назрыскӏьуш закӏ йзычпушта йаъазтын ауи йымчпакӏва йгьгӏанимыжьуазтӏ. Тхӏайцӏыхв Михаил абазаква рыхъазла уыста йхаз зымгӏва хӏуагӏахъа анцӏрала йгьырхъаштылуашым. Ли Заур, Бердиев Расул, Джьгватан Роберт, Къарча-Черкес ахабарква. Москва йбзазауа афранцуз адуней гӏамдагӏвы Пьер Кристиан Броше йтахъырала йгьи ауагӏахъаквала афедерал агентство рунашвала Къарча-Черкес Республика апны йдууым агвып документальна кино ахъырхитӏ. Да, Беслан, можете, пожалуйста, один шаг буквально ещё в сторону? Вот так, да. Вот здесь, вот здесь, вот здесь стойте. Спасибо. Очень хорошо. Отлично. Да. Серёж, и возьми такой общий план, чтобы там лошади и вот гуси чтобы были ещё на фоне обязательно. Ауи апхъала Пьер Броше йгьи ауи йцынхауа Урал, Чукотка, Алтай, Якутия, Башкирия, Мордовия апны зпхьадзара мачӏу ауагӏахъаква йгӏарыквчважвахьатӏ. Ужвы уахьчӏвала абазаква хӏбзазаща, хӏызту аъаща гӏадырбарныс рмурадпӏ. Проект по заказу Федерального агентства по делам национальностей и нашего генпродюсера Пьера Броше, который снял 150 передач для телеканала «Культура». Сейчас мы решили снять документальный отдельный фильм про абазин. Это входит в цикл из шести фильмов про малочисленные народы России. Александра, ну расскажите, вы уже в каких аулах побывали и что именно вам понравилось? Мы были в Псыже, мы были в Красном Востоке, и вот сейчас приехали в Малоабазинку и в Грушку. Ну, в первую очередь нас, конечно, привлекает колорит и гостеприимность, открытые люди, нас везде так хорошо принимают. Ну и, конечно, нас интересует культура, традиции абазин. За этим мы и приехали, чтобы изучить. А вот я знаю, что вы в Красном Востоке переночевали в ущелье. Что вы можете об этом рассказать? Впечатления? Ну, с нами было 10 всадников. Мы снимали людей, которые увлекаются очень конным спортом. Нам очень понравилась природа, очень впечатлила. И, конечно, это был незабываемый опыт ночёвки в ущелье. Вот, мы ночевали в бурках. Это было очень классно и запоминающееся. А вот поменялось у вас представление о народе или вы примерно так и представляли? На самом деле у нас не было практически никаких ожиданий, потому что мы мало что знали о народе. Мы приехали как раз за тем, чтобы узнать максимально много и, ну, как-то расширить наши знания и рассказать об этом потом зрителям. Поэтому, конечно, у нас только положительные впечатления. Ужвы амшква шаъазлуш швапшы. Асиноптикква хабар шгӏадрадзауала, уахьчӏва щыбжьан Къарча-Черкес Республика уацӏала хӏауа апхара 12 градускӏла йхъалуаштӏ, ауахъ 5 градускӏла, апша ласара секундкӏ ауацӏала 2 метракӏ надзуштӏ. Абаза район ауацӏала щыбжьан ахӏауа апхара квтанайта 14 градускӏла йхъалуаштӏ, ацӏх 4 градускӏла, секундкӏ ауацӏала апша ласыра 2 метракӏ йнадзуштӏ. Черкесск апны тшынла ахӏауа апхара 15 градускӏла йхъалуаштӏ, ауахъ 4 градускӏла, апша ласыра секундкӏ ауацӏала метракӏ, 2 метракӏ йнадзуштӏ. Всё, что вас радует, обязательно будет с кредитом наличными в Минбанке. Возьмите кредит до 2 миллионов рублей по ставке 6,9% годовых. Оставьте заявку на сайте minbank.ru или приходите в офис. Московский индустриальный банк. Къарча-Черкес Республика аоперштаб йшархӏвауала, хӏызту азаман Абаза район ауацӏала акоронавирус згӏва гӏаздсылыз рпхьадзара дугьи хвыцгьи зымгӏва шалу 145-гӏвы надзитӏ. Ауат йрыуата 64-гӏвы бзихатӏ, рпынква йчӏвата 19-гӏвы хьпшра радзитӏ. Ауи апхьадзара йшаламхӏвуш ахъазла Абаза район айъазарта анхагӏвчва ауагӏа тшырзнадырхитӏ. Йахьчӏва закӏвы хӏуагӏахъа сызларыхӏварныс йстахъу, ари азгӏва шӏыц йгӏаджвыквлыз чвгьата ауагӏа щардапӏ, мечпӏгьи гьсхӏвушым. Ауыла срыхӏварныс стахъыпӏ, сребжьарныс стахъыпӏ рыцӏа тшхъырхчарныс, ауагӏа жвпӏараква йрыламылуа, поликлиника йгӏайыргьи амаскӏаква рхъамкӏва, рперчаткӏаква рхъамкӏва. Ауат зымгӏва ансимшгьи гӏархӏвитӏ, уадыргӏванагьи йрахӏхӏварныс, хӏаргьи хӏребжьарныс хӏтахъыпӏ. Абар акытква хӏтапӏ, псракӏгьи уымцауа йгьауам, анла зджьарагьи уымцауа йгьауам. Ауатгьи уымцакӏва йгьанамура тшышвхча, швмаскӏаква швхъасцӏа хӏва расхӏварныс стахъыпӏ. Йакӏвымкӏва зджьарагьи швгӏаджвылымцӏуаш, 65 лет и старше рхӏвита, ауатгьи отдельнота йрасхӏварныс йстахъу рыцӏа мечта ауагӏа йгӏарылалырныс, рыцӏа амолодёжь гӏаджвылцӏыргьи рхчара гӏадсхӏвитӏ. Йгьмечӏым йчмазгӏвыта йхӏыму. Ауи ахъаз йсхӏварныс йстахъу молодёжь ахъаз: шванчва шврегьдза, швабачва шврегьдза, шврызсакъха. Алашара жвлара адкӏылара ахабар шхӏыргахьаз апшта, дара рофис апны ауагӏа йъадрагуш, ауат ргвтыхъква, абзазара апны баргвырата йызшӏашвауа арзыхӏвуш апещ йазалхта йамапӏ. Йгьи хӏреспублика абзазагӏвчва йара ауаъа йрылшауала йырцхърагӏитӏ. Щарда мцӏуата Алашара анхагӏвчва абаза кытква йырту хӏуагӏа йрызцатӏ. Ауаъа уыста йлырхыз йызлачважваз хӏсюжет апны швапшы. Азаман апхъала йымгӏвайспхьадза хӏбзазара йапщылу ахабзаквагьи тшырпсахитӏ. Хӏхаквлагӏвчва ауат йрапшу ашӏыцраква йрыхьагӏвацата йаъазлара юридическа гӏальма йалархӏара ахъазла Алашара адкӏылара Черкесск къала ахъвшара ачӏвагӏгӏвчва амальква нарахвытӏ. Мыхц Рамазан, Поспелова Лариса йгьи Куртаев Мухӏамад абаза кытква рбзазагӏвчва йрынйатӏ, аюридическа кьангьашраква ддрадзатӏ. Йахьчӏва Алашара рчкӏвынчваква йгӏайыз, юридическая консультация хӏызгӏайыз швабыжта йгӏахӏцхърагӏатӏ. Азцӏгӏара щарда хӏыман, хӏазцӏгӏараква джьауапква бзита йгӏахӏархӏватӏ. Атдзква оформлять йызчпушызгьи, задгьылква оформлять йызчпушызгьи, наследство йалалуашгьи зымгӏва шакӏвгу хӏазцӏгӏараква джьауап гӏахӏыртатӏ, швабыжта йгӏахӏыцхърагӏитӏ. Бара хъатала ачӏвыйа? Сара йстахъыз атдзы оформлять чпара акӏвын, йстахъыз сджьауапква зымгӏва шакӏвгу азцӏгӏара гӏасыртатӏ. Бразума? Сразыпӏ, швабыжта сырзыразпӏ. Датшагьи къазма йаланакӏуа акытква йыззыбжадзу адзы ауысгьи гӏащтӏырхтӏ. По графику мшкӏы зны, мшкӏы тӏапӏанта, мшкӏы нахаловка хӏара йгӏахӏнатитӏта, ауыгьи гьхӏауам. Полив рхӏвитӏта, асквш шабгу полив хӏшвитӏ, йара дзы гьхӏызхъум. Дзы анхӏызгӏайуа асхъангьи щыбжьаны амщтахь акӏвпӏ йанхӏызнадзауа дзы. Хӏаджвджвушма, хӏуатраква дзы рыцӏахӏчвушма, дзы гӏахӏкӏуашма йхӏыжвхуаш, ауи гӏамдыруа хӏацхъа ачӏвапӏ. Хъа гьхӏауам, цӏыхъва гьхӏауам. Ахв швшва рхӏвитӏта квитанцияква хӏызгӏаргитӏ, ахв йрыхӏтуаш йызхӏтуаш гьхӏыздырам. Йхӏшвитӏ, йызхӏымшвауа йпсырчӏва гьаквхӏцӏушым, ауаса гьхӏзанаргӏалуам. Полив йхӏшвуши, щти йхӏыжвуаш йхӏшвуши, йара йгӏахӏыртуа йгьаквшвум. Йхӏвара атахъыпӏ адзыла сквш щарда цӏуата швабыж йшгӏапсауа къазма йаланакӏуа акытква. Ауысла Алашара жвлара адкӏылара рынхагӏвчва рджьауапква хӏдрыразауата акӏвпӏ йшаъу йхӏвитӏ Грушка администрация гӏанаршара ахъада Урчукъва Анзор. Дзы ауысгьи гӏащтӏыхӏхтӏ, апхъа швангӏайыз апшта, ауи амщтахь кӏара тшгьампсахстӏ, Бзыхӏабльа дзы шгӏамиуа апшта йгьгӏайуам, ауагӏа йквъаджьитӏ хӏва ауаштӏ, потому что цӏабыргыта дзы гьрымам, агвлашваква йзымаква рпны йгӏаргитӏ, атруба йыцӏакву йбгӏатӏ, адзы гьгӏацдзхуам, адзы щарда цӏита йгьгӏацдзхуам. 15-16 год йырчпаз адзы дебет йалган йгьаъам. Йгӏашвыхвама щта, шӏыцракӏ гӏалшвкӏгӏама ари айчважвара уахьчӏва йаквшвыршаз? Щта йгӏарцхърагӏатӏ, йрымдыруа азцӏгӏараква джьауап гӏарыртатӏ, аюристква йгӏайкваз Аллахӏ дырзыразхатӏ, швабыжта йгӏахӏцхърагӏатӏ, йгӏамдыруа щарда гӏахӏгвындыргӏвытӏ, йгӏахӏархӏвтӏ, ауагӏа гӏацуш, йырчпуш, йзыдзхъагылуаш, йамгӏаншвъаква йадыргалквуш, ауи зымгӏва рархӏватӏ. Ари атшын адгьыли адзы ракӏвымкӏва йгӏащтӏырхыз азцӏгӏараква йрылан ауагӏа социальна ахчаква рытра, акредитква ршвара. Ли Заур, Бердиев Расул, Къарча-Черкес ахабарква. Ауыла ахабарква лылу анатра алхӏыргытӏ. Сара Ли Заур бзила швасхӏвитӏ, йащтагӏайуа пщашадза.